Оьрсийчоьно Украинехь дӀалаьцначу латтанаш тӀехь шен авторитет хьалаяккхархьама сепаратистийн ДНР бахархошлахь йолахой вовшахтухуш ву Кадыров Рамзан. ДНР куьйгалхо Пушилин Денис Нохчийчу вахана веачхьана и аьлла хеташ бу ВСУ юкъайогӀучу къоман дуьхьалонийн юкъараллин эксперташ. 300 стаг Украинерчу тӀамна кечвеш ву Кадыров бохучу хаамаш кхоллайойту и тайпа ойланаш. Зазадоккху баттахь донецкхойн сепаратистийн хьалханча Оьрсийчоьнан спецназан университете веара. Ткъа и университет тӀом болабелчхьана дуьйна схьа йолахой кечбарца гӀараяьлла ю. Цигара баттахь масех-хоза украинерчу тӀаме керл-керла тобанаш йохуьйту. Пушилина элира, ша Гуьмсерчу университете хьеха шен ДНР-ан инструкторш бохуьйтур бу. Иштта арара инструкторш кхайкхина балорна чӀогӀа реза Нохчийчуьра Ӏедалхой а бу аьлла хета дуьхьалонан юкъараллехь. ДНР-е дӀахьовсийна Оьрсийчоьнан хьаькамаш ларбан гӀара волча Соьлжа-ГӀалахь кечбийр бу боху. Цул совнаха тӀаме хьовсо кечбеш бу 3000 сов имам, къеданаш, кхелахой. И дерриге а Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъашлахь долу хьал керлачу чолхечу кепе дерзош нислур ду. Кадыров действительно с первых дней масштабной агрессии занимается усилением своего влияния на оккупированных территориях. По неофициальной информации, ещё до вторжения Кадырову была обещана Донецкая область как территория, которую он будет контролировать, в том числе получать экономическую выгоду. Такое большое количество шариатских судей говорит о том, что планируется большой передел собственности между кадыровцами. И те конфликты, которые будут возникать по поводу того, что кому принадлежит, должны разрешать какие-то посредники. Вот этими посредниками и будут шариатские судьи, то есть кадии. ДӀадаханчу шеран гӀадужу баттахь Кадыров Рамзана ДНР-ехь шен векалца схьаелира. Кадыровн векал бизнесмен Мударов Рамзан хӀоттийра. И цу метте хӀоттор тӀечӀагӀдинчу документехь билгалдаьккхира Мударовс бен берг юкъараллин болх хирг хилар. Цу тӀехь ца сецира Кадыров. ТӀом болабаларца цо юкъадаьккхинчарех дара ДНР, ЛНР хьалханчашца медалех ловзар. Цара схьалуш, кхо дӀалуш. Цу шинна шен ден Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу орден елира. Цу хенахь Нохчийчохь уггаре лакхара лелийнарг. Вукхара шайн рогӀехь Кадыровна сепаратистийн республикийн турпалхо аьлларг елира. Мангал баттахь Европан кхеташонан парламентан ассамблейно шен резолюцехь кадыровхой цу тӀамехь шатайпа меттиг дӀалоцуш хилар билгалдаьккхира. Цара тидаме лаьцнарг дара хьалха Нохчийчохь нахана тӀехь лелош хаийла репрессеш хӀинца Украинехь Оьрсийчоьно дӀалаьцначу меттигашкахь юкъайогӀуш хилар, хьалхалерчул къиза йолуш.